Tara bawb! Reit ta, pwy sy'n barod i ddwnsio efo fi bore yma? Rhowch eich llaw i fyny bore chalaf o sy'n? Ei, dipyn yn barod i ddwnsio? Wel, dwi'n bendant yn barod i fynd. A dwi'n siŵr bod yna lwyth o'n chi wedi bod yn brysur iawn dros y diwrnodau dwytha o gwmpas y tŷ a llwyth o'n chi yn brysur yn gwneud eich gwaith ysgol hefyd. Wel, ylwch, di ddim yn bosib gwneud bob dim yn berffaith ar y cynnig cyntaf na di. Ond, mae yn bwysig bod ni'n dal i ymarfer ac ymarfer ac yn dal ati. Dyna pam, da ni'n diganu can dal ati bore yma. A dweud gwir de, do'n i'm yn siŵr am symudiadau'r gan yma am oesoedd, ond nes i gario ymlaen i ymarfer a dwi'n meddwl bod ni'n gwybod y symudiadau i gyd fan. Wel, dewch i ni weld. 1, 2, 3, ffwr â ni. Amser deffro, dewch i ddawnsio. Felly, pawb i godi ar ein straed fan yn barod i ddawnsio efo'n gilydd ben bora. Ffwr â ni. Dal ati bob tro, dal ati, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr, wrth drio, yn y diwedd gwneud i lwyddo. Cofia di wneud y ore glas, wrth gaid y got, neu redeg gras, reidio beic neu bobi teisen, clymu cwlwm dysgu darllen. Dal ati bob tro, dal ati, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr, wrth drio, yn y diwedd gwneud i lwyddo. Mae pethau anodd yn y byd, gwneud i dy orau glas o hyd. Taflu pêl i fochwi bani, torri papur neu sillafu. Dal ati bob tro, dal ati, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr, wrth drio, yn y diwedd gwneud i lwyddo. Da iawn chi, wel, oedd na symudiadau gwych yn fanna dweud. Peidiwch â phoeni os ydych chi'n methu gwneud y symudiadau i gyd achos, fel mae'r gan yn dweud, mae'n bwysig dal ati dydy ac ymarfer. A da chi'n gwybod be? Fedrwch chi wylio hwn drosodd a drosodd nes bod chi'n cael y symudiadau i gyd yn gywir. Da iawn chi bawb. Dewch i ddwnsio eto fory i ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Tara bawb!